Auxiliary verb used to İngilizcede used to yardımcı fiilinin kullanımı. Used to yardımcı fiilinin yalnızca geçmiş zaman şekli vardır. Her özne için kullanılan tek şekli used'tur. Not ile birleştiğinde used not ya da usedn't şeklinde kısaltılabilir. Cümle başına getirilerek soru cümlesi yapılır. Önüne geldiği fiilin eskiden tekrar tekrar yapıldığı anlamını verir. We used to like each other once. Bir zamanlar birbirimizi severdik. He used to drive a cheap car. O ucuz bir araba kullanırdı. I used to play soccer at high school. Lise'de futbol oynardım. I usedn't play basketball. Basketbol oynamazdım. Used to play tennis. O tenis oynar mıydı? Used to yardımcı fiili did ile soru ve olumsuz yapılabilir did kullanıldığında used içindeki geçmiş zaman takısı olan ed kalkar ve use olur. Örnek. I didn't use to smoke. Sigara içmezdim. Did you use to smoke? Sigara içer miydin? She didn't use to get along well with me. O benimle iyi geçinemezdi. I didn't use to be so fat. Bu kadar şişman değildim. We didn't used to go to school by bus. Okula otobüsle gitmezdik. Be used to, alışıklık anlamında. Bu yapıda kullanılan used, yardımcı fiil olarak kullanıldığında verdiği anlamdan tamamen farklı bir anlam verir. Bu yapıda alışık anlamı veren bir sıfattır arkadaşlar. Örnek, I'm used to staying up late at night. Gece geç saatlere kadar oturmaya alışığım. I was used to staying up late at night dediğim zaman ise gece geç saatlere kadar oturmaya alışıktım anlamı veriyor. I will be used to staying up late at night dediğimde gece geç saatlere kadar oturmaya alışacağım anlamı veriyor. He is used to sleeping on the chair. O sandalyede uyumaya alışık. I am used to hot weather. Sıcak havaya alışığım. Are you used to cold weather? Soğuk havaya alışık mısın? She is used to cooking. O yemek yapmaya alışık. He is not used to talking to children. O çocuklarla konuşmaya alışık değil. The president is used to speaking in public. Başkan topluluk önünde konuşmaya alışık. Get ile used alışmak anlamında bir fiil meydana getirir. I am used to living without you. Sen, sensiz yaşamaya alışığım anlamında. I get used to living without you dediğimde sensiz yaşamaya alışırım anlamında. I got used to living without you dediğimde sensiz yaşamaya alıştım anlamında. I will get used to living without you dediğimde sensiz yaşamaya alışacağım. Thanks for watching.